Siumumi siulittaasunngortoq Kim Kielsen unammillertigisaminut ajugaangaatsiarpoq attortissutiingaatsiakkaminik. Qanorooq Siumut nutaamik siulittaasortaarneranik imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumut immikkut ittumik arfininngormat ataatsimeersuarnerani siulittaasussatut qinerneqarujussuarluni siulittaasunngorpoq Kim Kielsen. Taasisinnaasuni 65-iusuni Kim Kielsen 44-nik taaneqarpoq. Taamaasillunilu nunatsinni partiit annersaanni Kim Kielsen siulittaasutut inissilluni. Partiimik pilersitseqataasoq Lars Emil Johansen 17-inik taaneqarpoq, Nick Nielsen Doris Jakobsenilu tamarmik marlunnik taaneqartut. Partii aalassassimaarfiusoq qineqqusaarluarnikkut qinersisartunik tatiginnilersitseqqissasoq siulittaasunngortup naqissuserpaa. Tassa qineqqusaarluussuugut aamma tatiginassutut tassani neriuppugut saqqummertikkigut. Kisianni eqqoriaaneruvoq qinersisartut arlallit annaasimapput, takutikkumaarpaat qinersisartut taamanikkissapput. Kim Kielsen, siulittaasunngorputit. Partii allanngussava nutaamik siulittaasoqalerneq peqqutaalluni? Uani Siumut soorunami anersaavani ingerlatsissuugut, aamma taamatut ingerlatsissoqartarpoq Siumut siulittaasup apeqqutaatinnagu sorliigaluarnersoq. Tassa uani inuit ataasiakkaat iliuuserisartagaat Siumut politikkianut attuumassuteqanngillat, Siumut ersareqqeqqissaartumik politikkeqarpoq. Tassa ingerlaannassaaq massakkut politikkersi? Siumut politikkia sinerissamitut massakkut suna sanaartornerit allallu ingerlanniarpagut, ilinniartitaanermut tunngatillugu qaffassaaniarpugut, nukiit avammut, tassami aningaasarsiorneq avammut siammarniarparput, eqiterinneq pinaveersaartillugu, taakkua assigiinngitsut. Qanoq eqiterinneq? Uani massakkut aningaasarpassiut eqiterinneqartarami uunga ataasiinnarmut. Taava uani assigiinngitsut periarfissaasinnaasut ujartorlugit tassa iliuuseqarfiginiarpagut, aningaasat imaapput sanaartornerlu allallu siammarlugit. Naalakkersuisuutaatitaqarnissinni anguniakkasi uku suli ingerlatsiinnarlugit anguniassavisigit? Tassa massakkumi taanna politikki ingerlatarput, ingerlatiinnassavarput, politikki pillugu massakkut tunuanngilagut, suliat ataasiakkaat pillugit massakkut tunuarpugut. Sunaana tunuassiivisi? Tassa oqarpat politikki pillugu tunuanngilasi. Tassa inuk ataaseq kukkuluttornerat iliuuseqarneratsigut tassani suli qulaajarneqarpianngitsoq, tassa tamakkiisumik qulaajarneqanngitsoq taanna eqqarsaatigalugu taanna pillugu tunuarpugut massakkut. Kim Kielsen, Siumumi siulittaasunngorputit, taava siunissaq qanoq isikkoqalissava? Tassa soorunami siunissaq pissanganassaaq qanoq nassatassaqarnersoq, kisianni tamaviaarluta inuiaqatigiit kalaallit oqimaaqatigiissumik nammaqatigiissumillu ingerlannissaat taanna aallunniarsarissavarput Siumunngaanniit. Siumumi siulittaasutut qanoq ataatsimoortitsiniarneq piniassaviuk? Tassa Siumup assigiinngitsut suliat aallullugit, suliniutit allat aallullugit, nukiit sumi tamaniittut atorluarlugit, inuk ataasiinnaq aqitsisinnaanngilaq, ilagut peqatigalugit ingerlatsissuugut. Uku partiimi anguniakkasi tassa uku ersarissumik taalaakkat sorpiaanut ukua anguniarpisi? Massakkut qanoq taasarpaat, suliffissaaleqinerujussuaq sammisinnaavarput annertuupilussuarmik, aamma ilinniartitaanermut tunngatillugu qaffassaanerit, sanaartorneq siammarlugu, takornariaqarneq, aatsitassarsiorneq, aalisarnerlu suli sukumiinerusumik inerisagassat inerisartussaassavagut. Kim Kielsen uterfigeqqissavarsi. Kim Kielsen Siumumi arfininngormat siulittaasunngorpoq, partiillu illuatungiliuttut tamarmik siulittaasunngorlaaq tikilluaqquaat suleqatigiinnissarlu partiit illuatungiliuttut qilanaaraat. Kim Kielsen Siumumi siulittaasutut qanoq ingerlatisinnaanera takussallugu pissanganartuusoq partii inuit siulittaasuat Niku Olsen isumaqarpoq. Niku Olsenimmi Aleqa Hammond siulittaasuugallarmat pisimasut eqqaamavai. Taamaattoq Siumut ataatsimoortitsisinnaassuseqarnissaa apeqqutaatippaa. Apeqqutaalluinnarpoq ataatsimoortitsisinnaanersoq Inatsisartuni ilaasortanngortut tunuliaqutaasullu allat ataatsimoortissinnaaneraat. Soorlu takoreerparput aamma Hans Enoksen pissaaneqarniunnerup aqqani partiiminngaanniit anisariaqarnikuusoq, inuiaqatigiinni taamaattut iluaqutaanngilluinnarput. Tamakkulu aqussinnaanngippagit taava allannguuteqartoqarsimanissaa qularnarpoq. Kisianni Siumup nassuerutigisinnaappakkit ajornartorsiutit piviusut iluarsineqartariaqartut, taava taanna isumalluarnartuussaaq. Partii Naleqqami siulittaasup Hans Enoksenip Kim Kielsenip Siumumi siulittaasunngornera isumalluarfigaa. Kim Kielsenip Naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani naalakkersuisorinikuuara aamma sulilluartarpoq, sulilluarpoq aamma akisussaassusermik tigummiaqarnera taanna tamatigut ersersortuaannarpaa suleqatiginerani. Inuit Ataqatigiittaaq Kim Kielsenip suleqatiginissaanut piareersimallutik siulittaasuusup Sara Olsvigip oqaatigaa. Partiit tamakkerlugit uagut suleqatigiissuteqarfiginissaat piareersimaffigaarput aamma Siumut taamatut isumaqarfigaarput. Qinersinerup inernissaata takutikkumaarpaa qanorpiaq suleqatigiinnerit aaqqissuunneqassanersut, kisianni qilanaarpunga partiit siuttui tamakkerlugit suleqatigilluarnissaannut. Siumut naalakkersuisuutitaqarnerata nalaani pisimasut Hans Enoksenip aamma eqqaamavai, taamaakkaluartorsorpassuartigut suleqatigiittoqarsinnaanissaa qularutiginngilaa. Piffissami kingullermi ilaatigut partiit amerlanerussuteqarnertik atorlugu ingerlanera taanna ilungersunartorujussuunikuuvoq, massakkut takusinnaavarput. Ilorraap tungaanut ingerlasoqarani suliassat annertusiartuinnarlugillu oqimaalliartuinnartut, taamaammat suleqatiginnikkumasoqassappat oqaasiinnaasariaqanngilaq. Kim Kielsen, tassa uani ukiut aappaa qeqqa affaa ingerlanerani Inatsisartuni uani naalakkersuisuutitaqarpugut, takusinnaavarpullu Inatsisartuni avissaartuunerit annertoorujussuit pipput. Illit qanoq ataatsimoortitsiniaassavit? Tassa partiit allat qanimut suleqatigiittariaqarpugut, naapiffissatsinnut ujartuisariaqarpugut annerusumik. Taakkua aamma siornatigut tassa pisarsimapput. Kisianni qinigaaffiit immaqa kingulliit pingasut kingumut qiviaratta. Pinerit tamatigut immaqa ataasiinnarmik amerlanerussuteqarnikkut ingerlanneqartarput. Taamaattorli oqaluuserisassat allallu Inatsisartuni ingerlanneqaraangata partiit saqititaattarsinnaagaluarput, kisianni ataatsimiititaliami suliassat ingerlattarpaat, taavali tassani naapeqatigiillutik oqallisigisarlugit. Taava taamaalillutik inerneqartarput kingornatigut siunnersuutit taasitigineqassaagaanni partiit tamarmiullutik tassa tassani isumaqataasarlutik. Tassa neriupputit uani ataasiinnarmik amerlanerussuteqartoqassanngitsoq. Tassa arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Inuiaqatigiinni unammilligassat annertuupilussuupput, arlalipparpassuit unammilligassagut, taakkua aniorniassagutsigit tamattaalluta ungasinnerusoq isigalugu aalajangeeqataasariaqarpugut. Qinersisoqalivippoq, qinersisoqareerpat partiinit allanit suleqatiginninnissat ammaffigivit? Ila soorunami ammaffigissaavara, aamma ammasaqattaaginnavittarpugut Siumumi suleqatigiinnissamut tunngatillugu ujartuisarpugut. Taamaattorli aamma sukkut suleqatigiissinnaaneq taanna naggataatigut takutittarpaa partiit sorliit suleqatigiissinnaanersut. Kisianni pingaarnerpaavoq suleqatigiiffigisinnaasat annertuut, inuiaqatigiinni annertuunik tamakku sunniuteqartartut ungasinnerusoq isigalugu tassani tamattaasariaqarpugut. Kim Kielsen, qujanaq aggersinnaavit. Atagulu kingumut saaqqilaariarta. Siumut siulittaasussatut qineqqusaartut ikittuinnaanngillat, sisamammi sassarput. Ullaap tungaaniip qinersinissap tungaanut qineqqusaarnermilu susoqarsimanera takulaariartigu. Nalunaaqutaq 10-nngoriartorpoq. Siumut immikkut ataatsimeersuarnera nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaa qaangiummat aallartereerpoq. Ataatsimilli amigaateqarput. Partiimik pilersitseqataasoq ippassaammat tikissimasussaagaluaq suli takkutinngilaq. Silalu isikkivigippallaanngilaq. Akunneq ataaseq qaangiuttorlu tikiinnaqaaq. Tassa nalunaarutigiartulerpara takanunga Siumukkormiunut siullerpaamik nalunaassuunga qanoq iliorniarnerlunga. Ulapputissaqarporlu. Tuaviorlunga takanunnalerpunga massakkut. Allalli siulittaasutut qineqqusaarlutik nalunaaruteqareersut pissangalluinnarput. Assersuutigissagukku anguniagaqaraangama soorlu qaqqasiorniarlunga qaqqaq qaqinialeraangakku qilanaaralugu ornittarpara. Kisianni aamma pissangasarpunga. Ippassaq ima taanna qineqqusaarut suliarinikuusara computerip ajutoornikuutaa ullaarnganinngaanniit allaqqinnikuuara. Taanna soorunami uggornarpoq kisianni ajunngilaq qamaniitikkakku piareersimavunga. Qilanaaqaanga naammassinissaa. Tassa partiit siuttortaarniassaaq taanna pingaarnerpaavoq. Aamma una qularitissaanngilaq Siumummi siuttortaassaagut. Uummannamiit Siumut, Siumup siulittaajussaatut sassaqquarput Lars Emil Johansen. Lars Emil Johansen ulluni kingullerni pissangatitsisimasoq kaammattorneqarami aamma siulittaasussatut sassarpoq. Qineqqusaarnersuaqaannaqaarlu. Politikkikkut misilittagaqarluarpunga Naalakkersuisuni, Inatsisartuni, kommunimi, Folketingimi kattuffilerinermik annertuumik misilittagaqarpunga, siulittaasuunermik misilittagaqarpunga. Ulluni atoruminartuni, atoruminaatsunilu siumuvunga. Nammaqataavunga, nammaqataaqqissaanga. Kisianni aamma maluginiartarpara Lars Emililu assigiinngitsunik assigiittupilussuuvugut, assersuutigalugu aappaqarsinnaanngilagut. Naagga kalaallit saperatta sapinngilluinnarpugut. Taamaammat aqqutissiuuttariaqarparput aamma taanna. Aqumiut qaammiunaassanngillat, aqumiut. Maannalu pissanganartoq nalliuppoq. Ataatsimeersuarnermi najuuttut taasisinnaasut sinerissamiillu peqataasut taasineri kisinneqaleruttorput. Kim Kielsen. Kisinneqarnerinili susoqalernera ersarilluinnarpoq. Paamiormiu 47-nik ukiulik erseqqilluinnartumik tapersersorneqarnerpaavoq. Taasisunit 65-iusuniit 44-nik piukkunneqarluni partiimi ilungersunartorsiorfioqisumi siulittaasunngorpoq. Taamaalilluni 44 taaneqarluni siulittaasunngorpoq Kim Kielsen. Tasiilami Illoqqortoormiunilu innuttaasut immikkut kommuneqalernissartik kissaatigaat. Sermitsiaq Naggat AG allappoq. Tasiilami innuttaasut 300-nik ikinnerunngitsut immikkut kommuneqalernissaq pillugu atsiortitsinerni atsioreersimalerput. Egon Poulsenip Tunumi illoqarfiit nunaqarfiillu atsiornernik katersiffigalugit sulissutiginneruttulerpoq. Taannalu isumaqarpoq kommunerujussuanngortitsineq kukkunerujussuusimasoq. London Mining aamma isukasiani saviminissamik piiaanissamik pilersaaruteqartoq akiligassaminik akiliisinnaajunnaarpoq. Suliffeqarfillu kukkunersiuisartunik aqunneqalerluni. Taamaalilluni isukasiani saviminissamik piiaanissaq oqaluttuarinarnngoriaannaavoq. Saviminissamik piiaavissaq nalorninartorsiorfimmiippoq. Takorluugarmi oqaluttuaannanngoriaannaavoq. London Miningimi siulersuisut unikkallarput kukkunersiuisunit aqunneqalermat. London Miningimi nunatsinni immikkoortortaani attaveqatigiinnermi pisortaat Kai Kleist oqarpoq. Afrikap kitaani ebolamik nappaalasoqarnerata kingunerisaanik London Mining akiliisinnaajunnaarpoq. Nappaassuarmi sulisut allallu Sierra Leonemi piiaaffiani annerpaamiittut aamma eqqorpai. Tamatumalu kinguneranik nunatsinni London Miningip piiaanissamik akuersissuteqareersup siunissaa nalorninartorsiorfimmiilerpoq. London Miningimi pisortaasut kukkunersiuisullu maannakkut ataatsimeeqattaaleruttorput. Kisianni tassa kukkunersiuisut suliaq tigummassulli siulersuisut sulinerat unikkallarpoq. Kai Kleist taama oqarpoq. Suliffeqarfissuup London Miningip nunatsinni immikkoortortaqarfia London Mining Greenland qanoq pineqassanersoq aamma nalorninarluinnarpoq. Immikkoortortaqarfiullu attaveqatigiinnermi pisortaata atorfia aamma ataqqarpoq. Kai Kleistilu nammineq atorfimminiiginnassanersoq aperigatsinni akivoq. Sapaatip akunnerata naanerani tamatumunnga tunngasumik paasisaqassaanga. London Miningip nunatsinni immikkoortortaqarfiani attaveqarnermut pisortaq Kai Kleist toqqaannartumik apersorneqarumanani ilanngutassiami issuaavigineqarpoq. Qaanaami piniartut arlaleriarlutik pisanik nalunaarsuisarsimannginnamik qaqortanik qilalugarniaqqusaajunnaarput. We got one! We got one! Qaanaami siorapalunni Savissivimmi qeqertamilu qilalukkanik qaqortanik siumugissagaluarunik piniaqqusaanngikkallarpaat. Qaanaamilu qaqortanik qilalugarniarneq unitsinneqarallarnera nunaqarfimmiunut eqquivoq. Soorunami imaagallarmat unitsinneqarnera taanna tugaratsigu nuanninngitsoq. Piniartut ilaanni nunaqarfimmiut ilai piggarsinngitsoormata. Savissivimmit siorapalummiullu ajoraluartumik taakkua piggarsinngitsoortut. Qilalukkat suli Savissivik kujasinnerummat tikinngikkaat qaqortat matummata. Aqutsiveqarfimmi Qaanaami qilalukkat qaqortat 2014-imiit 2018-imut katillutik 100 pisassiissutigineqarput. Pisallu ilaasa nalunaarsorneqartannginneri nakkutilliinerit ersersippaat. Piniagassallu sipporlugit piniagaanissaat pinaveersaartinniarlugu qaqortanik qilalugarniarneq unitsinneqarallarpoq. Piniarnermut piniakkanik killilersuineq eqqunneqarmat inatsiserpassuit atugassaarisitaasunngorpammagu piniartunik. Annertunerusumilli nagguiaunneqarata tikilluta. Tassa piniartoq allappissornerujorujussuarmik allaat imminut allappimmioq tupajaaq suliassartaarnikuusoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup Qaasuitsup Kommunia suleqatigalugu Qaanaap aqutsiveqarfiani qilalukkanik qaqortanik piniarneq unitsikkallarpaat. Piniarnermullu maleruagassat pillugit piniartunut qanimut pisortanit nassuiaasoqarnissaa pisariaqarsorinaqarpoq. Ilaqaratta immaqa atuarluarsinnaanngitsuni. Inatsisit paasissutissat inatsisiliortuninngaanniit pisortaaninngaanniit angallallugit nagguiaunneqartarialikkali qanoq ittortalik qanoq pisortoq qanoq iliortussaagutitaasut tamakkua amigaatigineqartartut uanga nalunngisannik paasinikuugakkit. Qaanaami qaqortanik qilalugarniarneq unitsinneqarallarnera pillugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmit oqaaseqartitsiniaraluaratta suliaq suli misissuiffigineqarmat oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik nalunaarput. Inatsisitigut siunnersuisarfimmi ikiumeersut Qaqortumi ilinniartunut inatsisit pillugit ullumi paasitsiniaammata ataatarsiussisarnermi inatsisit paasisaqarfigineqarusunnerupput. Aappariinngikkaluarlunilu najugaqatigiinneq pillugu inatsiseqarnersoq ilinniartut apeqqutigisaasa aamma ilagaat. Taava tassa tamarmi taaneqarnikuugatta. Ikiumi inatsisilerituuq Naja Ju Wilson ikiumilu allaffeqarfimmi pisortaq Sofia Rossen inatsisit pillugit paasitsiniaammata ilinniartut malinnaalluaqqissaarput. Imaassinnaavoq eqqartuussiviup. Ataatassarsiuussinermi inatsisit ilinniartut arlaqartut apeqqutigaat. Uanga apeqqutigivara ataataaneqartut tallimaagaangata, sorleq ilumoortumik ataataanersoq. Tamarmik ataataanngippata qanoq iliuuseqartarnersoq. Aappariiunani najugaqatigiittarnermut tunngasunik inatsiseqarnersoq paasineqarusuttut ilagaat. Najugaqatigiikkaanni aappariinnani sooq aappariittut nalilersorneqartarnersut. Sooruna taama aperivit? Misigisimagama uanga najugaqateqarama ima pisinnaatitaaffiagaallunga. Ikiumiittugut. Ataatassarsiuussinermi apeqqutinilu allani politiit eqqartuussiviullu aqqusaarneqartarnerat qanorlu iliortoqartarnersoq inatsisitigut siunnersuisartut paasissutissiissutigaat. Taava kisianni oqarutta. Ilinniartullumi inatsisinik assigiinngitsunik paasitinneqarluarusupput. Ilaanni nalusaratsigu pisinnaatitaaffigusuunersut. Ilaanni nalugatsigu ulluinnarni inatsisit qanoq ingerlanersut. Paasissutissat amigartutut misigigakku taava iluarnermi ila takkuttoqarluni paasissutissiisut. Taava tullerivaa. Nuannarivara paaserusuttakkakkit paasivakka. Ataatassarsiussarnermut tunngasunik ilinniartut paasisimasaqarnerunissaat pisariaqartoq ilinniartut oqarput. Pisariaqalernikuugami ila imaakkami anaanaasut akisussaaffik kisimi taamatut. Kisianni aamma pisariaqarsorivara aamma ataataasut aamma akisussaaffik. Han skal have mere ansvar og rettigheder. Inatsisinut aamma allanut soorlu ilinniartoq ilinniakkaminik naammassinnilluni namminerisaminik initaarnialeruni inatsisinik ilisimasaqarnissaq ilinniartut pisariaqarsoraat. Paaserusukkakku sooq suut inatsisaanersut. Aamma paasititsiniutigisariaqarpaa inunnut allanut. Ikiumeersullumi Kujataani ilinniartunik paasititsiniaanertik nangillugu aqagu Narsami inuussutissalerinermik ilinniarfimmi ilinniartunut inatsisit pillugit paasititsiniaanissaminnik pilersaaruteqarput. Uagullu aqagu takuniaqqissinnaajumaarpatsigut, Qanorooq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.